Bơni abih bang met wa, khŏm tơ̆n ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi tơm biă kơ tơlơi mơnit mông. Kiăng ră tơlơi ruă ruê tơlơi mơtam mơtam, kơ rĭm tring ană ƀuôn sang Dega ta, ruă ruê ta ƀuh lĕ, kơ tơlơi hơdip ră anai ană ƀuôn sang Yuan, hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, ñu ƀu dưi tlaih ôh tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Yua kơ lĕ, kơmơi hmâo kiăng kơmơi thâo ƀuh kơ tơlơi anai, mơi hơdră, mơi ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, yua dah abih bang mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam tơbiă mơ̆ng mă kơ Trung Quốc sel đôč yơh. Ñu hmâo pơkiăng ôh lŏn kơpă hiư̆m pă ñu brơi. Brơi ană ƀuôn sang ñu pia lŏn dlê. Anŭn dram gơnam anai hơget ñu pia met wa. Tui mơi brơi ih ƀuh laih, tơlơi lŏm biă mơi kơ brơi ih ƀuh kơ tơlơi video ƀơi tlôn anai. Mơ̆ng anŭn sum ao anai, laih djep anai, laih ƀañ anai, kẹo anai. Lŏm tai. Mă mơ̆ng dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Samơ̆ ñu nao ƀơi anăp lŏn kơ khâo anăm yơh, samơ̆ ƀơi lŏn kơ khâo ƀu hmâo pô hlơi mă ôh kăn ôh či. Yua anŭn tổng thống Donald Trump thâo kơ tơlơi hơdră anai, kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu mŭt, ƀu dưi mŭt ƀơi tơnŭn anih mă bruă hăng tơlơi hiam klă ôh. Arăng brơi ñu tuh jia 20%. Tơdah 20% lĕ ñu soh tơlơi phiăn tơmơ̆ dŏ sĭ dŏ ƀuh năm dram gơnam Trung Quốc tơmơ̆ ñu yua thuế bổ sung 46%. Yua anŭn ñu hiăp, ta ƀuh lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pơhiăp wơ̆t kơ ƀing tơpul kơ ñu mă bruă nong mơ̆ đảng kơ ñu lĕ, ñu lĕ ta mơi čơkir ngă bruă hiam. Samơ̆ lĕ ta lăng. Tui mơi ñu gir. Akŏ ñu pô wơ̆n tam yơh, sơkai tơlŏm tam yơh, mơtrŭn hơdră, djăp anih kơ khâo. Yên Bái, Lào Cai, Bắc Giang, Ninh Thuận, dram gơnam. Kơ tơlơi tứ xuyên, mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc sel yua, chuyến hàng lậu anai. Hiư̆m pă lĕ tui ñu pơkăn. Mơ̆ng anŭn ñu hối lộ abih bang laih. Tơlŏm phŭn ñu ih ƀuh. Ƀah ñu lĕ hiư̆m pă, čan laih dơ̆ng kăn hĭ ƀu brơi mă mơnơ̆ng mơnuă soh sat mơ̆ng Trung Quốc ôh. Samơ̆ ñu lĕ ƀơi tlôn hiư̆m pă ñu brơi mă. Anŭn ƀă. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih lăng lơ rup video ƀơi tlôn anai. Ih hmư̆. Kơ tơlơi lĕ anai. Anai met wa. Ơ yă, anai anai. Sau một loạt bài điều tra đầy công phu và can đảm, báo Nông nghiệp và Môi trường đã hé lộ những gì vẫn đang diễn ra ở khu vực cửa khẩu Lào Cai. Ừ, cửa khẩu Lào Cai. Đây không phải là một câu chuyện báo chí theo nghĩa đơn thuần. Đây là chứng tích bằng hình ảnh, bằng hành trình xâm nhập thực địa và trên hết là lời chất vấn trực diện vào những biểu hiện tiếp tay buôn lậu của một số cán bộ hải quan tại biên giới. Bây giờ cán bộ hải quan tại biên giới đang mệt mỏi. Quen thuộc. Những đoàn người khệ nệ xách Ih thâo mơ̆ lăm sa hrơi anŭn tơm nghìn tấn hàng hóa hàng lậu từ Trung Quốc qua Việt Nam. Không hề lén lút. Bây giờ họ đi thẳng qua chốt kiểm soát nơi có 4 đến 5 cán bộ hải quan đứng túc trực trong trang phục chỉnh tề. Nhưng không một ai hỏi han, không một ai dừng lại kiểm tra. Bây giờ những người xách hàng thuê cứ thế đi qua như thể họ vô hình. Mọi thứ diễn ra như một vở kịch được dàn dựng hoàn chỉnh đến từng cái gật đầu, từng ánh mắt, từng bước chân. Bây giờ trong vở kịch ấy, có người được mỉm cười cho qua, cũng có người bị gọi giật lại, thu sổ thông hành. Sự phân biệt không đến từ luật pháp, mà từ một thứ luật bất thành văn do chính những cán bộ kiểm soát dựng nên. Bây giờ câu nói thu sổ đây như một tín hiệu bật đèn xanh hoặc chặn lại. Tín hiệu. Yua anŭn mơi kiăng ruă ruê ră anai ană ƀuôn sang ta lăng anai, tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi đĭ pơyar. Tơlơi pơrŭng lŏn čar. Chính kơnuk kơna ñu pô. Tui ñu ră anai hiư̆m pă, ñu dưm kơ tơlơi soh ană ƀuôn sang Dega ta. Ană ƀuôn sang Dega ñu dưm hiư̆m pă, phá rối an ninh. Anŭn ñu lĕ anai yơh. Laih dơ̆ng bán nước hại dân, ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh ră anai hlơi lĕ bán nước, hlơi hại dân lĕ. Chính thức tơ ñu yơh cung cấp brơi kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng ană plơi pla kơ ñu nao mă mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng Trung Quốc nao sĭ, nao prai mơ̆ng ƀuôn sang. Dram gơnam anai ƀuh lăm sa thŭn tơm. Tơm pô kơ mơnuih djai. Djai yua kơ ñu yua jrao mơ̆ng Trung Quốc thuốc độc. Mơ̆ng ƀañ anai, ƀañ sô-cô-la anai. Mơ̆ng ñu yua anŭn trà sữa anai. Mơ̆. Tơbiă mơ̆ng Trung Quốc sa jrao mơ̆ng Trung Quốc sa đôč ngă. Samơ̆ ñu thâo mơ̆ jrao mơ̆ng Trung Quốc, yua kơ ñu dŏ tŭ nanao mơ̆ng Trung Quốc mơ̆. Chính thức tơ ñu kiăng prai kơ mơnuih ƀuôn sang lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh hơdră anai mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh mơ̆ng ruă ruê kơ tơlơi ñu yua. Ngày 30 tháng 7 tơm dih anŭn lĕ. Jing kơ ră biă kơ lĕ tơm pô kơ mơnuih anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Anai ñu dưi mơ̆. Kơ tơlơi ñu kăn tơlơi kơ bruă tơlơi hàng lậu anai. Tui phương hướng chiến thuật lĕ kơ abih bang bruă Đảng Cộng sản Việt Nam kơnơ̆ng ñu rai kơ ñu pô yơh. Ñu thâo laih hlâo tơ ñu hmâo tơlơi dưi čang čê ñu hơdip hiư̆m pă. Ñu ƀơ̆ng mơ̆ ƀing dŏ hải quan, ƀing tơlơi mơnuih ngă kơnuk kơna, kĕ kri guai, lĕ wơ̆t pô mơnuih pơlăm, ông Tô Lâm, ñu ƀơ̆ng pĭt laih, chia chặt kơ ñu laih. Hơdôm wơ̆t lĕ dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc ƀu dưi lŏt pơ tơ ñu ôh. Ñu pơdah ƀơi kơ khâu gơ̆, ƀơi lĕ pă gơ̆ ñu thu. Samơ̆ ră anai ñu thu mơ̆ ñu hmâo thu. Ƀơi anih Lào Cai anai. Tui lĕ Việt Nam thâo pơhiăp ƀơ̆ng, Việt Nam thâo đĭ piar kơ kơnuk kơna lĕ, yua hơget ñu dŏ mă hàng lậu mơ̆ng anih Trung Quốc mơ̆n, xâm nhập vào anih Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu mă dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n, mơ̆ng miền Bắc, laih dơ̆ng pia anai tŭ pơ anih lŏn Tây Nguyên adih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai, yua anŭn ta chính thức ta ƀuh lĕ ƀing kiăng prai. Dram gơnam ñu mă anai lĕ ƀu djơ̆ sĭ mơ̆ng thành phố thị trấn ôh, ñu sĭ mơ̆ng thôn quê. Ƀing vùng sâu vùng xa ñu pia ñit ñu ană ƀôn sang Đêga anai lĕ. Ta kiăng prăk lui, ƀơ̆ng lu. Anŭn anai ñu pia anai. Ñu mă anai sĭ kơ ria. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta pơthâo ôh mơ̆ng anŭn pô chất độc hmâo ia drao. Rơwă hlung sơi đa anai, đa rơwă khớp anai, đa rơwă thần kinh anai, thần kinh tọa anai, lum đa, lĕ rơwă ƀu yơh. Mơ̆ng anŭn hă anai ană ƀôn sang Đêga ta sem lăng. Tơ hơdip hăng Yuan anai, ƀing rơnŭk phrâo anai anŭn, 30%, 40% djai. Ƀu hmâo hơdip sui anai yua hơget lĕ. Ñu ƀơ̆ng ia drao Yuan pia giảm tuổi thọ ñu. Kơnơ̆ng hlơi ƀing thâo hluh kơ bruă đôč yơh kơ tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn. Laih dơ̆ng răng ƀu ƀơ̆ng ôh mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ ñu. Ta hmâo tơlơi hơdip biă. Samơ̆ dah kơ ta lĕ ruă ruai răng anŭn tleh mơ̆n. Yua hơget ta ƀu thâo răng lĕ. Tui ñu tơpai ih ƀu mơñum mơ̆n anai. Hŏt ih ƀu djơ̆ mơ̆n anai. Anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn mơguah tlam ih huă sai hơget. Ngot ñu ih čih kơ. Hă anai ngot lan tràn sĭ djăp anih, tăm yơh kơ anih Tây Nguyên ngot ya. Ngot chất độc anai, ngot ya anai. Ih ƀuh yơh. Lum ta, ñu ngă ană ƀôn sang ta tơƀuh lĕ. Anŭn ană ƀôn sang ƀuh, mơak lă dŏ hăng Yuan, anŭn dram gơnam rơ̆ng lưh keh. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, mơak mơ̆. Lĕ ih hmâo tơlơi hơdip sui mơ̆. Ta ka ƀu lĕ tơlơi rŭng, lŏn čar Đêga ta hăng Yuan. Ta kah dŏ hăng Yuan. Mơ̆ng anai Yuan ñu djai tơ ta lĕ. Đa lĕ ƀuh Yuan lĕ bơni kơ Yuan rơgơi. Bơni kơ Yuan thâo pơhiăp ƀơ̆ng. Ñu tơƀuh ôh Yuan sĭ lŏn ñu, Yuan mă lŏn pla ñu, lŏn Yuan pơdjai kơnung djuai ñu, Yuan plư mă bruă Bình Dương. Ih ƀuh mơ̆, hă anai lu mơnuih. Tui kơ ƀuh lăng trang mạng Facebook hă anai, mơnuih mă bruă kah anih Bình Dương. Pơ anai mă ƀing bruă Bình Dương Đồng Nai lĕ hiư̆m pă, prăk mơ̆ng sang dŏng ĭt nao. Ih ƀuh mơ̆, mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư. Yua anŭn ta pơmĭn ta ƀuh lĕ ƀing ñu lĕ mă bruă pô, mă bruă pơtlê, anŭn hmâo yơh prăk djă kơ sang. Anai hmâo mă bruă pơtlê, pơtlê dơ̆ng, anŭn mă prăk mơ̆ng sang anŭn pơit nao. Pô anŏ mơi mă bruă, ñu pă ñu jing anŭn. Lĕ anŭn yơh. Ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh. Lĕ anŭn mă bruă hlŭn Yuan kăm drŏng, sĭt ta hmâo drŏng mĕt wa. Hlŭn anŭn dŏ hlŭn anŭn nao yơh. Drŏng lĕ ta dŏ pơ sang, mă bruă đăp sang. Anŭn ñu yap drŏng thâo đĭ pian. Pơ anai mă bruă kơ hlŭn, hlŭn anŭn nao yơh. Ƀu djơ̆ hơčâo mơnuih djăp anih lŏn čar Đêga ta pơngơ rah anai. Lu hơ̆ng hing lĕ mă bruă Bình Dương Đồng Nai, tăm hơngăt, tăm mĭn nao. Đa lui ung, đa lui mô̆, đa mô̆ lui ung, tŏng tŏl yơh. Ñu lăng wĕ. Hơdôm ƀing čô mơnuih ƀu thâo phô mơ̆, jing mơnuih thâo phô mơ̆, mơnuih pum ta, jing mơnuih đam ta mơ̆, anai mă bruă Bình Dương ƀu yơh. Tơ kơ dŏ pơ sang kơ hmâo tloh sang anŏ kơ anai yơh. Mă bruă rŏh tlam, guah anai bruă tlam kơ anai pơ sang kơ thâo tloh sang anŏ, lui sang anŏ. Anai lĕ Yuan plư hiư̆m pă. Ñu iâu việc nhẹ lương cao, đa ka đa, đa nao mă bruă Arab Saudi, arăng djai pơ Arab Saudi đa. Đa nao Campuchia hiư̆m pă, arăng sĭ Campuchia, djai Campuchia đa, ih ƀuh yơh. Ñu iâu khu tam giác vàng, ƀơi anih khu tự trị, ƀơi anih Trung Quốc thuê kơ Campuchia, thuê kơ Trung Quốc anŭn. Anŭn ta mơni pơ anăp dơ̆ng. Anih Trung Quốc dơ̆ng, prăp met ƀơi anih Đắk Nông, kơplah ta yap Đắk Lắk. Ñu iâu khu tự trị mơ̆ ƀơi anŭn dơ̆ng. Glăk bơngă hă anai. Anih Trung Quốc thuê, ih ƀuh. Ñu thuê lĕ dŭm pă hiư̆m pă ñu thuê gĭt ñu ngă ƀơi anŭn ka ƀu thâo. Mơnuih ka ƀu brơi nao rai lŏm mơ̆. Tui mơ̆ng video blŭng lĕ. Guah anai ƀuh ih ƀuh, ƀuh lĕ anŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi dlai biă ruă rơwe, kơ tơlơi răm čŏp hăng hŏ ya anai. Từ Trung Quốc sang Việt Nam anai. Trong vở kịch ấy, có người được mỉm cười cho qua. Cũng có người bị gọi giật lại, thu sổ thông hành. Sự phân biệt không đến từ luật pháp mà từ một thứ luật bất thành văn do chính cán bộ kiểm soát dựng nên. Câu nói đưa sổ đây như một tín hiệu bật đèn xanh hoặc chặn lại, tùy theo mỗi ngày họ muốn thả bao nhiêu chuyến hàng. Không khí trong sân điều hành ồn ào và gấp gáp. Người vận chuyển xong một chuyến hàng lại lao vội ra bãi xe để kiểm hàng và tính công. Ok, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ih hmư̆ laih tơlơi yet lĕ ruă ruê kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang, ană ƀôn sang hăng kơnuk kơna. Brơi ih thâo lăng mơ̆ng anai pơ anăp Yuan lĕ ƀu hmâo tơlơi mŭt, tơlơi pih ƀơ̆ng đĭ pơyar hăng čar Mi ôh. Mi ƀu thâo krăn ƀu rŭ jum tơ ñu ôh. Mi tuh jia 20% ƀiă đôč. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng Mi tuh mă jia tơ ñu hmâo 46 ngăn kơ tơlơi tuh jia kơ anai, yua thuế bổ sung anŭn. Yua ƀă yua ñu ƀu brơi tlaih ôh mơ̆ng Trung Quốc či. Ñu ƀah kơ ñu hiăp Trung Quốc samơ̆ ñu hmâo hil Trung Quốc ôh met wa. Anŭn Jrai News čih tơlơi yet lĕ bơni abih bang met wa khul ƀôn sang khăp ƀing kơ sem lăng ƀuh tơlơi yet lĕ krăp tơmông Jrai News Free. Kơkuh bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing.